Bok, ja sam Maja, a ovo je Hugo. Danas vam predstavljamo pasminu malog mišićavog tijela i znatiželjne naravi. Upoznajte francuskog buldoga. Suprotno imenu, francuski buldog potječe iz Engleske. Engleski radnici su pretke francuskog buldoga uvezli u Francusku, gdje se dalje nastavio razvoj pasmine. Frenčiji su poznati po svojim šišmišastim ušima, koji se ne kupiraju, već su takve prirodno. Narastu između 25 i 35 cm, a teški su od 8 do 14 kg. Dolaze u nekoliko boja: tigrastoj, krem, žutoj, smeđoj, crnoj i kombinaciji tih boja s bijelom. Plava boja se pojavljuje u uzgoju, no nije poželjna. Imaju kratku dlaku koja se linja, pa joj je potrebno redovito četkanje. Isto tako imaju karakteristične nabore na licu koje je potrebno održavati suhima i čistima kako ne bi došlo do bakterijske infekcije. Francuski buldog će zbog oblika svoje njuške često hrkati i roktati te proizvoditi dosta sline, pa to uzmite u obzir pri odabiru svog kućnog ljubimca. Možda niste znali da zbog svoje velike i teške glave mnogo francuskih buldoga ne može plivati. Žive od 10 do 12 godina. Francuski buldog je obično jako društven i privržen svom vlasniku i obitelji, te jako voli djecu. Iako je tvrdoglav, inteligentan je te ga nije teško dresirati. Zbog toga je idealan kućni ljubimac za stan i obitelj. Voli povremenu aktivnost i zaigran je, no isto tako se obožava izležavati i odmarati. Imajte na umu da ne voli visoke temperature i da uvijek morate imati spremnu svježu vodu ako se igra u parku ili na plaži. Jurnjava za loptom njegova je najdraža aktivnost. Odlično se slaže s djecom, psima i ostalim životinjama. Može biti teritorijalan i izvrstan je čuvar koji će vam najaviti ukoliko se približava neki stranac. S obzirom na kratku njušku, sklon je poteškoćama pri disanju, pa treba pripaziti kod aktivnosti, posebno u toplije dane. Isto tako, važno je pod kontrolom držati tjelesnu težinu kako ne bi došlo do pretilosti. Daj mi šapu. Do sad si mi ih davo besplatno. Daj šapu. Bravo. Svakodnevna šetnja zadovoljit će potrebu vašeg frenčija za aktivnošću, no ne zaboravite da mu povrh toga treba puno pažnje i pozornosti koju će vam on višestruko vratiti. Do idućeg puta, pazite na sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!